ជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូរបស់ខ្ញុំបាទជាបន្តទៀតវីដេអូនេះចែករំលែកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតកតងទៅនឹងការរលួយជាមួយនឹង Facebook Ad Break Ad on Reel ហើយនឹងការរលួយជាមួយនឹង YouTube អញ្ចឹងផ្ដោតសំខាន់ទៅលើការយកវីដេអូគេមកប្រើប្រាស់ឬក៏យកវីដេអូគេមក Edit យកមកកែប្រែកែតម្រូវទៅមកយើង Upload ចូលទៅក្នុង Facebook Upload ចូលទៅក្នុង YouTube អញ្ចឹងតើយើងត្រូវមានចំណុចអីខ្លះហើយយើងយកវីដេអូគេរបៀបណាហើយយើងត្រូវធ្វើរបៀបណាដើម្បីកុំឲ្យគេ report ទៅលើវីដេអូរបស់យើងកុំឲ្យជាប់ copyright ទៅលើវីដេអូដែលយើងយកមក upload ហ្នឹងបច្ចុប្បន្ននេះប្រហែលថ្ងៃនេះមិនថាខ្ញុំមិនថាគេទេគឺត្រូវបាន page YouTube page Facebook ហ្នឹងឬក៏ YouTube ហ្នឹងទទួលរងសម្ពាធតទៅទៅនឹង report ពីម្ចាស់ដើមគេខ្ញុំគិតថាបងប្អូនមួយចំនួនប្រហែលជាបានជួបហើយជាពិសេសបងប្អូនដែលថ្មីថ្មោងដែល edit វីដេអូអត់បានដាច់ល្អឬក៏ឬក៏មានបញ្ហាអីមួយអញ្ចឹងណាតែធ្វើឲ្យ page របស់យើងគឺធ្វើឲ្យបាត់ page អញ្ចឹងទៅធ្វើឲ្យ page របស់យើង spam ឬក៏ page របស់យើងគឺមានបញ្ហាជាពិសេសគឺយើងផ្ដាច់ទៅការ monetize រលុយអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងប្រាប់កន្លឹះមួយចំនួនដើម្បីចែករំលែកទៅបងប្អូនអស់គ្នាដើម្បីព្រោះយ៉ាងណាពេលដែលយើងយកវីដេអូគេមកប្រើប្រាស់ហើយអត់មានបញ្ហាតែប៉ុន្តែមានបញ្ហាมันអត់សោះឯងមានបញ្ហាប៉ុន្តែយើងប្រើបានអាយុវែងយើងប្រើបានយូរបើសិនបើយើងអត់មានកលឹះនឹងទេយើងអាចប្រើមួយរយៈពេលខ្លីម្ចាស់គេឃើញគេនឹង report ប៉ុន្តែខ្ញុំគេថាកលឹះរបស់ខ្ញុំនេះខ្ញុំគេថាអាចនឹងអាយុវែងជាងយើងអាចបាន2ខែឬក៏5ខែ6ខែទៅក៏យើងមានរយៈពេលវែងក្នុងការរលួយដែរអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងកលឹះទី1នេះគឺតកតងទៅនឹងការយកវីដេអូពីគេយកមកប្រើអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាបងប្អូនមួយចំនួនបច្ចុប្បន្ននេះឬក៏កំពុងតែធ្វើភាគច្រើនគឺបងប្អូនតែងតែប្រើ tool ទិញ tool ពីរៀនច្បងឬក៏ពីលោកគ្រូលោកគ្រូហើយ download វីដេអូចេញពី TikTok ឬក៏ YouTube Short ហ្នឹងមួយ profile ពេញតែម្ដងមែនទេខ្ញុំគិតថាបងប្អូនគឺកំពុងតែធ្វើបែបហ្នឹងមិនថាខ្ញុំមិនថាទេគេផ្សេងទេឬក៏បងប្អូនទេពីមុនគឺយើងប្រើបែបហ្នឹងខ្ញុំក៏ប្រើបែបហ្នឹងដែរប៉ុន្តែពេលបច្ចុប្បន្ននេះគឺខ្ញុំឈប់ហើយអញ្ចឹងខ្ញុំហាមបងប្អូនអរគ្នាពេលដែលបងប្អូនស្រឡាញ់ content ណាមួយបងប្អូនចង់ធ្វើ content ណាមួយបងប្អូនកុំ download ទាំងមួយ profile នៃវីដេអូរបស់គេបងប្អូនឧទាហរណ៍ថាក្នុង profile TikTok មួយមាន100វីដេអូអញ្ចឹងបងប្អូនគួរតែយកត្រឹមតែ30វីដេអូយកមកប្រើបងប្អូនណាយកត្រឹមតែ30វីដេអូយកមកប្រើទេអត់អាចពេលបច្ចុប្បន្ននេះកុំយកមួយ profile យកមកប្រើប្រាស់តែយកមកប្រើប្រាស់បើសិនបើបងប្អូនយកមួយ profile យកមកប្រើប្រាស់ពេលដែលបងប្អូន upload ចូលទៅក្នុង Reel ឬក៏ upload ចូលទៅក្នុង Adbreak ឬក៏បងប្អូន upload ចូលទៅក្នុង YouTube Short បងប្អូនពេលដែលគេម្ចាស់គេឃើញមើលទៅទាំងដងតែម្ដងគេអន់ចិត្តទេគេខំផលិតគេខំធ្វើគេខំរៀបចំ edit ហើយយើងយកមកប្រើស្រាប់ស្រាប់អញ្ចឹងគេនឹងខឹងគេនឹងទូចចិត្តគេនឹងចាប់ផ្ដើម report លើវីដេអូរបស់យើងប៉ុន្តែបើសិនបើបងប្អូនឆ្លាតដូចខ្ញុំបញ្ជាក់មិញហ្នឹងគឺបងប្អូនយកតែត្រឹម30វីដេអូឬក៏25ឬក៏35វីដេអូយ៉ាងច្រើនយកមកប្រើប្រាស់គេឃើញវីដេអូរបស់គេតិចទេអញ្ចឹងគេអត់ចាប់អារម្មណ៍គេអត់ម៉ាញគេអត់មានកង្វល់ខ្វល់ខ្វាយទេអញ្ចឹងគេអត់រីផតទៅលើវីដេអូហ្នឹងទេអញ្ចឹងយើងបានយកអាយុវែងមែនទេអញ្ចឹងនេះគេជាកលឹះថ្មីមួយដែលខ្ញុំអនុវត្តហើយក៏ទទួលបានផលល្អហើយមួយទៀតគឺហេតុអីបើសិនបើយើងធ្វើបែបហ្នឹងតើយើងមាន content ណាយើងមកប្រើបងប្អូនកុំប្រងនៅក្នុង TikTok នៅក្នុង YouTube Short គឺមានរាប់ម៉ឺន content អញ្ចឹង content ដូចគ្នាច្រើនណាស់ក្នុង profile មួយរាប់លាន profile រាប់ម៉ឺន profile អញ្ចឹងតែតែមាន content ដូចគ្នាឧទាហរណ៍តែខ្ញុំឧទាហរណ៍មួយឧទាហរណ៍តកតនឹងសត្វឧទាហរណ៍តែសត្វទុនសាយមួយអញ្ចឹង profile រាប់ម៉ឺនរាប់ពាន់ profile ដែលតកតទៅនឹង content ទុនសាយតកតនឹង content ឆ្មាតកតនឹង content ឆ្កែអញ្ចឹងបងប្អូនអាចលីឡំនៅ profile ផ្សេងផ្សេងគ្នាលូកឡំចូលគ្នាទៅគឺខ្ញុំគេថាបងប្អូនអាចធ្វើបានយកតនេះបងប្អូនតនចង់ចំណុចហ្នឹងមានថា profile A ធ្វើអំពីទុនសាយដែរអញ្ចឹង profile B ក៏ធ្វើពីកន្តក៏ទុនសាយដែរអញ្ចឹងយើង content profile A ហ្នឹងយើងយក30មក
tập mốt profile B đấy dân dục xàm sập đài mốt dân dân mang học sập video mẹ đấy dân thưa ơi profile bởi dân thưa ơi video bởi dân cả tạm lại dân ớt chi bạch hà thế dân miên bạch hà rồi dân chế chật miên bạch hà và tái dân miên ảnh dụng với nó cả rồi rồi còn đấy một bộ dân mi kỳ chỉ cả khi kỳ chỉ là bệnh mối chỉ về thi sao mối nó càng do cẩn thận bảo kế do một tá hai ốc miên bạch hà cứ đời xa tá dừng do chữa bệnh tích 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 lên profile này mỗi mỗi giờ một trả một bốn á này ngày trong lớp tiếp đi là bọn tôi đang đăng nói tại tôi tình edit video bọn tôi phải cho bọn những cái tham bọn tôi chụp nó bị bạc bạc thu nâng cao edit video dân nhóm bắt đầu từ lớp pí tìm mỗi cứ Facebook ad break các bạn bạc cứ cà rô lui chụp một ad break nhưng ở toàn bắt đầu từ lớp riêng đấy trong trong lớp tiếp đi này nhé từ lớp tiếp đi này khi nhóm bắt toàn bắt đầu từ lớp riêng đấy dân bọn tôi nhóm bắt đầu từ lớp ad break rồi còn YouTube dân nâng cao edit video bọn tôi cú tại pra đời đại còn pra edit đời thu đời xa tại thu khá pi khá có bên những upload tới có ở toàn miền bảy hà copyright thì có tại có tập du mùi rác cứ tại tại chụp là copyright tại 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 từ tu ban nơi report từ lúc mình trả đàm ok giống đời xa tại những thu cắt đoạn này tại đây giống là cứ ở miền này thay thế dân mình là thu rich boy rồi có thu được cú có để cho mình lo thì cứ có màn lo và tái đời xa như prapra trả ơn khi bị trả ơn khi mà đèn dân bị tập đá đó không bộ những tập đá hối dân bị chôn bị cái cứ chôn khi thành đó dân nhầm lưng từ chân này bộ bộ đó nghĩa cứ edit video để prapra đại đại dân lực nó nên nhập ba vùng cái chỗ sân bà rìa bộ bộ ai edit prapra đại đại bán càng đại lo căn tài lọ để dạy bọc ôn ai cài color tam là quay để dựng chọn bán bọc ôn cài speed đi túi là quay để bọc ôn chọn bán bọc ôn cài sầm lấy là quay để bọc ôn chọn bán bọc ôn ai cài flip rồi có scroll là quay để bọc ôn chọn bán nên khi chia chúng nói là cần lưu đi túi là bọc ôn cù để đắng cù để thưa đồng bay ở video rồi bao nhiêu lọ ắt chọn dừng ban là dụ về nhưng bị chạy tạo đẹp môn là cõi cung ta cung bì rài cung ta bị chắc kỳ đẳng và tác dương mẹ dụ với nó cao rồi lùi tỏa này bằng vốn dân trong trường hợp này nhập bắt đầu thông khăn ta lưu ca edit video bằng ôn cu ta cho bắt đầu edit đời đầy dù bằng tích và ta dù vậy dương pra phê bởi vì dù nông ca edit video và tác là tập hiếp rưu co phê bởi vì nè ca miên bánh hát kỳ dù chìm dân á dân thưa ơi ở các nhà rò lùi bởi dân cứ bàn về còn đấy bảo có những ca tiện tồn lại định thấy camera edit video nhưng cái tham biệt là khép khát thế này pin để dùng ta bất miên tràn miên mấy để dùng để nhóm pra sọc ngay khép khát in short hay đang vi ẩn dân sắp tới chỉ professional editor nó ca đi chọn video bởi dân của ông cho pra mùi này của bạn đấy và ta đòi lấy khép khác những ai prao chỉ muốn computer của bạn prao chỉ muốn là tủ sập này và thế in short hay năng viễn thì những prao bạn tại lời tủ sập này để bị khó khăn trong năng chẳng hạn chẳng là tập hiệp được có smart tập hiệp được cả prao những cái ta khép khác hay chui cả gì bỏ bộ phận bàn trả do những sự có thuận phải bộ phận bắt đầu tầm khan trả lời edit video làm bấy rip chọn ở chủ video rồi bao giờ nó càng được về ở chủ về nhé này này đấy là tập hiệp này cả rồi lối chứ bàn về được thì dân ở trong lối tiệm bày để bọn ôn trời tại đăng bó quý tệ tôn tệ năng ca bằng ruông video bằng ruông nhưng mà chỉ tôi tới dân kết pra là speed mà nè dân pra speed speed tới bằng ruông mớ hay thư ơi lợi bươn hả năng tệ tôn lợi bươn á lợi bươn này video và dân càng tệ lươn video càng tệ clay chúng vắng video càng tệ lươn bọn ôn á là ngày chẳng nhóm ở bắt đầu cả lại nắng nghề nhóm bắt đầu thong tha bộ ô ri trong video ta lùm nó mày bàn trầm tới lùm nó mày speed mày bàn trầm tới mình đây ta ở lớn ở dư lùm nó mày bàn trầm tới và ta bộ rốn video ở clay clay thong mày u thôi ta video rồi bộ bộ ô để vô bị kia mà nó cứ pram này tí nhưng mà bộ lay vậy nè plong vậy nè ở trong tập pin này tí được co dạng học nó có bay này tí đấy càng trớn á bay nơi tì chọc cắt plong lại nó đại mình sầm hàn plong cái lại nó đại kịch hà
mình cụ đã bọn bạn á khi tôi tới miền bọn bạn tôi xin bảo bọn bạn riêng về chạy cái tên rồi có bọn bạn đào sập khăn từ lưu video bọn bạn đừng thật lòng là mũi chủng nói là mũi này video đại diện mình cụ đã chẳng hạn nè nhưng mà ta bọn bạn lấy tới làm bài chịu riêng ngay cả copyright từ lưu video đại diện dọc một chẳng chỉ tôi tới dương prapra trong bài này tí cứ là bằng phát này bị tổ bằng gì dân bằng ôn cụ thể được chọn hay bằng bằng cụ thể sầm lắng rồi còn mưa bị tổ lùm non bị tổ bị tổ bằng kế đặc biệt ta quay về ná về đại diện để thông bày tới cứ bị tổ nó cứ thông bày mà về đây ta bị tổ nó cứ điệp chọn tới thông bày bị tổ điệp chọn bị tổ thông bày một tiền đấy những ai đã chọn được trong YouTube của bạn những ai đã chọn được trong Facebook của bạn này chứ hay bông bông tay tại cái thả bảo quản video bảo mang tới đam bay chi viên này ca cắt phát lại có chi viên này ca cho copyright tụ bay chi dùng cho bị pay để mi rai nature có dùng bị YouTube để khắng cho copyright khắng có chặt tập bản nhưng chi tôi tới cứ trong bay second video bay second á và bài video bây giờ khăn cứ ai chụp ai chấp copyright bạn này tụi bây chỉ dùng vô bị pay Facebook Mirai Manager có chấp bạn bạn này và thế nhưng xu từ bên tha dùng cách tha trong bây giờ khăn video mid ở tầng này để ở nhưng cái tập mid ở tầng này cứ video cứ ở này để mà giống này giống dùng ở cách lại này này dùng cách tha dừng đi chọn video bài ná dừng đi chọn video bài ná clay là món hỏi như ta tầng này nhưng cái tham vọng môi trường luôn cứ vì bạn là ca nơi content original cứ vì bạn đây xa tại dừng từ ca đam tuân từ ca team từ ca pay liền đời lấy bài chạy bóng cái dừng prapra chung môi nên video kia sẵn dịp xa dừng dọc đi sọc kê máu dừng edit hay dừng upload tới mình chỉ từ tới nhưng người ta bỏ qua một chút muốn được bắt đầu từ đĩa được bắt đầu từ Amrit được bắt đầu từ Korea chẳng tới chẳng nữa chẳng nhưng người ta ở cái nào có lỗ đấy ở với dùng khăn kêu một ốm riêng chọn bị tổ phải lỗ chúng nói mũi tiếc đây nhưng trong chay dùng lấy bóng ốm đó nên tiện tông cần nâng add on real chẳng ca thôi bị tổ add on real p phải chập bọn đi một con nhắc nhầm gì giấy p phải chập bọn đi bọn bốn cô ta chi viên content ná video ná đại miên trọng riêng bọn bốn cô ta chi viên video ná rồi còn content ná đại miên trọng riêng chi mua ra video chi music background và sân bài dân dục video đại miên music background hiện rồi tích mình tên này để tự bàn là các invite giống nhóm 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 ham mà nhóm ham các vật sở content ná đại miên music background một con ai edit bán nghe chụp này một con loop trong riêng trên tới hãy dừng đặt tại xâm lý background bài thô mà chịt giờ một con xoay rồi còn thành ná đá miên xâm lý bài thô mà chịt một con nâng mần rôn xâm biết là cả chỗ copyright hay một con miên là tập hiệp nâng cả tổ invite vì Facebook còn lại giờ là đi cơ xâm rạp real một con á, mà là real. Cả này phần sân bà bổng ôn cả này nè, bổng ôn từ tụ bàn cả invite là về đại diện upload video đa miền trong real. Cả này thế, cái miền mình ở đây miền. Và thế bổng ôn cái thà hai đầu bàn lui tịch này, bổng ôn để rồi lui bài chụp bóng để chụp như thế. Cứ đằng xa ta Facebook cứ bài trái lui một hệ thống tên mà cha trong real. Tới phía hôn này chùm riêng bỏ kia để kỳ đạo mình cứ chùm này tích một ảo dường dẫn cái thẳng hạt đọc bấy nhập ban mà âm hạt đọc bấy nhập ban phía âm bấy âm rồi có rồi kê bì rồi kê bê rồi kê hạt đọc bấy ban nhập ban lôi tích này tại sao ta Facebook thì do lôi môi chùm luôn đó ta coi mà chắc chùm riêng bỏ kia đó. Chắc chùm riêng là lôi bì tổ rồi bỏ dường đó là kia ảo dường việc đó thì nếu kỳ chi ở quay để dường trực kết hay ở quay để chi chùm mất để dường cu để thuộc một bộ nữa dẫn nhầm chị hai bị chạy tiếp thả tá điện thoại thư bệnh nó nằm bị vô bị tội bà kế hai diện
kịch thuật bị cục bì này nhưng những cái thằng bây giờ mình nhé cứ lo xem là bộ phô tự ảnh chỉ biết sẽ cứ bộ phô này thầm mệt máu đại tư để chọc đam chỉ môi nó bị say rồi lôi chỉ môi nó YouTube rồi có Facebook nhưng bộ phô của ta rịp chóng ở bàn ó rịp chóng ở bàn lọ ở tạch chọc hãy đây bàn nhầm ta lọ ở tạch chọc bật sân bà ở tạch chọc tế bằng biên cho lo bà hóa bộ phô nên khát bìu khát bìu và khá phê mở rôi phê rôi tèm rõ nhóm hiền dây bệnh này để xa ấy ở ca rôi lùi chú môi này ở Facebook cứ priu tèm rõ priu và xin bà dân thuê bà hát bà phê kết tích và tác xin bà dân rôi lùi chú môi này YouTube để xa tới YouTube cứ bà xe rây này sau khi mà hát cứ ở mình tìm tìm cảm thi ấy ở mình tìm tìm cảm thi chùm nồi thì quay dần khăn cứ content ở dân upload và trời tam câu ca bằng kỳ tết cứ bất chấp ảnh hại tiền bằng vốn á này này dân nhân việt tha ở biết này cả vô video rồi bảo kế một bằng hot show được trong YouTube được có bằng hot show được trong Facebook bây giờ nội nick cứ chui càng nghe rồi bảo bằng vốn làm bài kịch hot thì cả report thì mình trả đá kịch hot thì copyright hay những ai rồi lùi bàn dùng vậy dân nhân bên bản năng làm bài chạy làm lại bằng vốn tạo thế bây giờ nói chui càng nghe rồi bảo bằng vốn kịch hot thì chụp copyright là bây giờ dân vô video kế một gặp lại ok, ok, dân những cái video đi chia từ cho mọi người xem rạp ô tô tại góc này xem rạp càng nhiều về trạng thái ok, group đi, chúc nhìn là video cái này.